Sisimiormiut timersortartuisa ukioq 2018-imi nunatsinni pissartanngorniuttarnerni angusaannik nersornaasiineq decembarip 28-ani timersortarfimmi ingerlanneqarpoq. Pisarnertullu et, to aamma tre-tut angusaqartarsimasut ujaminnatsinneqarput. Saniatigullu kajumissaasiinerit ingerlanneqarlutik, tassa siunissami piukkunnaatillit, siulersuillammaat, sungiusaallammaat kiisalu timersullammaat nersornaaserneqarlutik. Nersornaasiinermi pisut tulleriiaarneri uani tusarnaarlugillu isiginnaarsinnaavatit: borgmesterip oqalugiarnera, ujaminnaatsitsineq, aliikkusersuisut akunniliinerat kiisalu immikkut toqqarneqartunik nersornaasiinerit. Kommunip timersornikkut sunniuteqarluarsimasunut nersornaasiisarnera kingumut ullumikkut nalliussinissaanut tamassi tikilluakutsooritsi. Juullisiorluarsimanissarsilu neriutigalugu tamassi juullikkunni pilluakutsooritsi. Aasaq manna angutit assammik arsartartut VM-imut anguniunneranni takuarput. Timersorneq aqqutigalugu inuiaqatigiittut qanoq tulluusimaarnartigisumik pikkunartigisumillu ataatsimoortinneqarsinnaanerput. Tamanna misigissuseq pikkunartoq tulluusimaarnerlu nuannersoq aamma illoqarfitsinnut uterteqqittariaqarparput. Ukiunimi makkunani inuunitsinni allannguinerit annertunerpaataattut oqaatigineqarsinnaagunartoq tassaavoq mobiltelefoni imaluunniit Facebooki. Piffissarmi ima annertutigisoq taakkununnga atulersimagunarparput. Ilaqutariittut nuannersumik silami timerput atorlugu sammisaqarnissarput timersornissarpulluunniit allaat pingaarnerutikkunnaarsimallutigit. Pissutsillu ilaatigut taakkuugunarput illoqarfitsinni timersortartuutitta ikiliartuinnavinneranut pissutaaqataagunartut. Isertuutissanngilaaralu timersortartoqarniarnikkut taamatut inissisimalernerput assorujussuaq alianartutut ernumanartutullu isumaqarfigigakku. Taamatullu oqarnera asuliinnaanngilaq. Tassami tamanna ukioq manna angusarineqartut siornamut sanilliullugit takuneqarsinnaavoq ujaminnittarineqartut 200-ngajannik ikileriarsimanerat. Tassa procentinngorlugu 40 procentingajammik appariaateqarsimapput. Pissutsillu taamaalersimanerat kommunalbestyrelsimi arajutsisimanngilarput. Pinngitsooratalu qanoq iliuuseqartoqartariaqarneratut oqariartornertut ilungersunartutut paasillutigu. Taamaattumik ukiuni makkunani nammineq kajumissutsimik sulinermik suliaqarneq pilerinarsarniarlutigu sungiusaasunut qiimmassaataasinnaasumik kommunimiit ajunngitsorsiaqartitsisalerusuppugut. Taakkuuppummi kommunimi innuttaasugut tamaavitta sinnerluta meerartatsinnik inuusuttatsinnillu peqqinnartumik nuannaarlutillu inuuneqarnissaanut sullissisugut maligassiuisugullu. Taamaattumik pissusissamisooqqissaarpoq suliaat kusanartut pillugit ajunngitsorsiaqartinneqarnissaat. Tassami ukiuni kingullerni sungiusaanermik ingerlatsisugut tassaapput inuit aalajangersimasut ukiorpassuanngortuni tupinnaannartumik eqiasuillutik. Uagut allat tamatta sapersilluta meerartatsinnik inuusuttatsinnillu sullissilluartut. Taakkualu pigiunnaarutsigit timersornerlu unittuuissanngippat nutaanik nangitsuussaqarnissarput qulakkeerniartariaqarparput. Isumaqarpunga pissusissamisoortoq ukiorpassuanngortuni timersoqatigiiffissinni sullissisusi qutsaviginiarlutigit, nikuiseriarlutigit tamaavitta pattaaterujussuassagigut, qinnuigissavassilu timersoqatigiiffinni ukiorpassuarni sullissisusi nikuilaaqqullugit. Qujanarsuaq. Immikkoortitsinianngikkaluarlunga isumaqarpunga immikkut Niels Nielsen, Pat 98-imiit nikuisilaartariaqarlutigu. Nielsi, nikorfalaarit. Nielsi, tupinnaannartumik ukiuni 40-rsuarni timersoqatigiiffilerinermik sungiusaanermik ingerlatsisimavutit. Assaa inuunerma sivisoqataa tassa timersoqatigiiffilerinermut atorsimavat. Tupinnaqaaq taamak annertutigisumik piumassuseqartiginerit qasusuitsiginerillu. Takorloorsinnaavarami ukiuni taamak amerlatigisuni meerarpassuit inuusuttorpassuillu sungiusarsimassagitit. Aammami pimoorussillutit sungiusaasarnikkut kingunerisa takutittarpaat. Sungiusakkappit aammami nammineq qitornassi arlaleriarlutik nunatsinni Arctic Winter Gamesimilu pissartanngoqattaartarnerat. Isumaqarpunga Nielsip illoqarfitsinnut ukiorpassuarni tunniussaat kusanartut pillugit tamaavitta nikueriarluta qutsaviginiarlugu pingasoriarluta hurraarutigilaassagipput. Nielsi ukiorpassuarni sulianut kusanartumut illoqarfik tamaat sinnerlugu qutsavigaatsigit. En, to, tre. Nielsi, kommuniminngaanniit ukiuni taama amerlatsigisuni suliatit pillugit tunniussassagut annikikkaluartut anitinnak ilaqutariiullusi mamarsaatissasi aqqusaalaarumaarpatit tamaanga. Qujanartumik ukiorpassuarni sullissisutta saniatigut aamma piukkunnaatilinnik nutaanik meeqqanik sullissorusuttunik peqalernikuuvugut. Taakkuuppullu illoqarfitsinni timersornerup ammup aallariartulernerani qummut saateqqinnissaanut isumalluutigalugillu neriuuteqarfigisagut. Taamaattumik meeqqanut inuusuttullu sungiusaasalernikut nutaat aamma ilisaritilaarniarlugit nikuisilaartassavagut. Tassaappullu meeqqani arsaattartuni sungiusaasut Hans Ole Christiansen aamma Jens Carlsen. Inuusuttuaqqani arsaattartuni sungiusaasoq Hans Jensen. Meeqqanik arsarnermi sungiusaasoq Ole Lange. SSP arpattartuini sungiusaasut Anne Mette Duersen, Bjarne Hansen, Pauline Platou aamma Mia Karlsdam. Arctic Sportsimi tassa inuit pinnguaataanni timersoqatigiiffik nutaaq pilersinneqartumi sungiusaasut Helga Nielsen aamma Ivalu Mølgaard. Niviarsiaqqani assammik arsarnermi sungiusaasut Maja Skovgaard aamma Nivi Heilmann. Sisimiut snowboardimiit Nanna Lennert aamma Kunuunnguaq Davidsen. Qajartortartuniit Kaka Jonathansen. Pat 98-imiit qatanngutigiit Arnannguaq, Ivik aamma Aqqalu Nielsen. S-68-imi isikkamik arsarnermi sungiusaasoq Palle Jensen. Tilluuttartuni sungiusaasoq Lauke Andreasen. Taekwondomi sungiusaasut Karina Lennert Abelsen aamma Nukannguaq G. Lennert ikiortaallu Inukkuluk G. Lennert. Aammalu SSP sangusaartartuniit Christa Stølbæk, Carl Jørgen Lennert, Sat Ole Skifte. Neriuppugullu timersortartuni sungiusaasuup nutaat ukiorpassuarni aamma angusaqartitsillutik ingerlalluarumaartut. Timersortartuutitta timersullaqqissuunissaasa saniatigut kommunimi angorusutarput tassaavoq timersortartuutigut tassaassasut nunatsinni inuiaqatigiinni akisussaaqataanermik takutitsinissaminnut eqiasuitsuunertik pissutigalugu torrattumik tusaamasaasut. Taamaattumik 14-inik ukioqalereersimasuninngaanniit angalanernut tapiissutinik pissarsissagaanni pinngitsoorani timersortartoqatigiittut inuiaqatigiinni kusanartumik kommunitsinni akisussaaqataanermik sulinikkut takutitseqqaarluni aatsaat pissarsisoqarsinnaalernissaa aalajangiupparput. Taamaasiorniarpugut qanga aatakkutta tulluusimaarlutik sulinerup imminut akilertarneranik akisussaassuseqarnerullu akissarsissutaasarneranik eqqarsartariaaseqarnerat inuusuttatsinnut uterteqqikkusukkatsigu. Taamaasiorniarpugut suna tamaat kommunip akilissagaamik eqqarsartariaaseqalernissaq pinngitsoortinniarlutigu. Aammalu aatsaat suleqqaarluni akissarsisoqarsinnaaneranik eqqarsartariaatsip annertusarnissaa anguniarlutigu. Isumaqarpugullu taamaasiornissaq timersortartuutitta suli kammagiinnerulerneranik aqqutissiueqataassasoq aammalu inuiaqatigiinni akisussaaqataanermik kusanartumik takutitsinikkut tanngassimaarnermik pilersitsissasoq. Taamatut oqaaseqarlunga naggaterpiaatigut kommunalbestyrelsi sinnerlugu tamassi ukiumut nutaamut iserluarnissassinnik kissaallusi kaammattuuteqarfigerusuppassi. Asasakka timersortartut angajoqqaallu tamaavissi inussiarnersumik suleqatiseraassi timersornerup nuannersua timimik aalatitsilluta inuttut ilorrisimaarneq misigisartagarput aammalu pinngortitami aneersimatilluta pilluarammersimaartutut misigisartagarput nuannersoq innuttaasunut amerlanerpaanut siaruarternissaanut tamaavitta suleqatigiilluta pilerisaarutigitigu. Uani apeqqutaanngilaq qassinik ukioqarneq unammisartuunerluunniit. Soorluli utoqqartatta timersoqatigiiffianni Eqartumi takusaripput aamma utoqqanngoraluaraniluunniit aamma ukiugaluaraangalluunniit timimik aalatitsisoqarsinnaasoq. Allaammi aamma nunarput tamakkerlugu Johanne Jonathansenip Eqartuminngaanniit aqutsillammanngortoqarsinnaanera takutikkaa. Takorluulaariarsigummi qanormitaavami tulluusimaarnartigissagaluarpa nunatsinni peqqinniarnerpaamik inuuneqarusuttutut suleqatigiilluta kommunerput tusaamaneqalersinnaasuugutsigu. Ilumut qanoq tulluusimaarnaq. Tamassinnullu qujanaq. S-68 håndbold U15-iminngaanneersut GM nunatsinni pissartat guldsinnattut tikilluaqqusigit Bjarne Andersen, Maligiaq Markussen, Malik Skifte, Ignatius Lennert, Alexander Corneliussen, Minik Kreutzmann, Qillaq Jensen inuusuttoq, Otto Fleischer, Malik Nyborg Jensen, Nuka Malik Petersen, Miki Heilmann, Uju Lennert, sungiusaasuilu, Jens Uwe Heilmann, aammalu Nikolaj inuusuttoq. Tullinnguullutik qaqisussat tassaapput ukiut tallimassaat tulleriiaannarlugit pissartanngortut SAK SM-mik arsartartut inuusuttut 2018-imi U15 junior nunatsinni pissartat nivissat guldsinnattut tassaasut Arnatsiaq Davidsen, Tanja Christiansen, Maria M. Lennert, Ajaja U. Silassen, Aima Platou, Ivana U. Rasmussen, Ikiuna Brogaard, Maria Corneliussen, Maria Bosvets Brogaard, trænerilu Dorthe Olsen, Aqqalu Silassen, holdlederilu Karl Peter Brommerstad. U12-imi nivissanik normu 3-nngortut Najaaraq O. Davidsen, Kimmernaq Støvbæk, Arnannguaq Larsen, Pilunnguaq, Ilona Christiansen, Aviana Bistrup, Pipaluk Sørensen, Marie Ebbesen, Pipaluk Ostermann, Qivioq Ingemann, Nuulusialortoq Filemonsen, træneriallu Ivi Anna Iversen, aammalu træneriallu Maja Motzfeldt Skovgaard. Tassalu pissartat. Trænerikkut Lisa Motzfeldt Skovgaard, Emil P. Severinsen, Carl Christian Johansen, Esben P. Severinsen, Angutitsiaq Poul Brohus, Malik Christiansen, Kusiaq Isaksen, Suluk Efraimsen, Sebastian Kleist, taavalu træneri Nivi Heilmann Efraimsen, Maja Motzfeldt Skovgaard. Nummer 3-nngortut. SSB Alpin angusat 2018-imi tassani takkajaalaarpoq, taamaammat toqqaannaq maanga qaqiartortarisi. GM-imi angusarissaarsimasut Tatiana Lund Olsen, bronze. Ataaseq Camilla Støvbæk, imaassaaq Milla Støvbæk, sølvi ataaseq, bronze ataaseq, Uno Borup, guldi ataaseq, Malik Banke Lennert, guldi ataaseq, sølvilu ataaseq, Nadia Borup, guldi marluk, Isabel Jensen Lennert, bronze ataaseq, Naja Poulsen, guldi marluk, Inula Borup, bronze ataaseq, Alex Lundblad, guldi ataaseq, sølvilu ataaseq, Niklas Hansen, sølvi marluk, Kevin Poulsen, bronze ataaseq, Kimmernaq Støvbæk, guldi marluk, Qivioq Ingemann Absalonsen, sølvi marluk, Marci Tomsi, bronze ataaseq, Camilla Leber Jensen, bronze ataaseq, Rune Jensen Lennert, sølvi ataaseq, bronzelu ataaseq, Maja Olsen, guldi marluk, Hansa Olsen Simonsen, guldi ataaseq, sølvi marluk, Mona Borg, bronze marluk, Netta Olsen, guldi ataaseq, Else Maria Lennert, sølvi marluk, Lone Leber Jensen, bronze pingasut, Susanne Skovsgaard, guldi marluk, Marianne Olsen, guldi marluk, Knud Frederik Geisler, bronze marluk, sølvilu ataaseq, Kristen Støvbæk, guldi ataaseq, Jørgen Ingemann, bronze ataaseq, Markus Berthelsen, bronze ataaseq, Jens Møller, bronze ataaseq, Karl Jørgen Lennert, guldi marluk, sølvilu, Karl Ingemann, guldi pingasut. SSB arpattartut Merete Clausen, guldi sølvilu, Johanne Lennert, bronze, Anne Mette Noasen, guldi sisamat, Nana Rasmussen, guldi ataaseq, sølvillu pingasut, Arnatsiaq Olsen, guldi, bronzillu marluk, Arnatsiaq Rosing, bronze ataaseq, Aamo Lennert, guldi, sølvillu marluk, Christian Grossmann, sølvit pingasut, Hans Lars Olsen, guldi, bronzilu ataaseq, Uju Lennert, guldi, sølvillu marluk, Kaalinnguaq Lennert, sølvi, bronzilu, Bjarne Hansen, sølvi, bronzilu, Nukappiannguaq Olsen, bronze, Maja Heilmann, bronze, Ken P. Platou, sølvit sisamat, Sascha Joelsen, sølvi ataaseq, bronzit marluk, Tuparnaq Grønvold, bronzit marluk, Benjamin Telsted, bronze ataaseq. Snowboardimikkaannersut. Tassaasut qaqisussat Leon Muug Poulsen, nummer 2-nngorsimasoq marloriarluni, Milan P. Lennert, nummer 2-nngorsimasoq trinngorlunilu, Marco Corneliussen, marloriarluni trinngorsimasoq, Lavane Berthelsen, marloriarluni pissartanngorsimasoq, Vinnie Ingemann, marloriarluni nummer 2-nngorsimasoq, Inuk Frans Abels, marloriarluni pissartanngorsimasoq, Lian Henriksen, marloriarluni trinngorsimasoq, Maja Corneliussen, pingasoriarluni pissartanngorsimasoq, Aviaja L. Larsen, pingasoriarluni pissartanngorsimasoq, Rebecca Storch, marloriarluni nummer 2-nngorsimasoq, Nanna Lennert, pingasoriarluni pissartanngorsimasoq, Christa Geisler, nummer 3-nngorsimasoq. Sisimiut Taekwondo Klubbimi GM-imi angusat, tassalu Uiloq Olsen, bronzertassimasoq, Aputsiaq Petersen marloriarluni bronzinnassimasoq, Sonja Borg Reimer guldinnassimasoq, sølvillu marluk, Karen Berthelsen guldinnassimasoq, sølvillu marluk, Margrethe Olsen sølvinnassimasoq, Henrik Borg Reimer marloriarluni sølvinnassimasoq, ataasiarluni bronzinnalluni, Gunhild Berthelsen guldinnassimasoq marloriarluni, sølvi ataaseq, bronzilu ataaseq, Nuunu Sianerput Clemmensen guldinnassimasoq aammalu bronzinnalluni, Aapia Møller guldinnassimasoq marloriarluni, Noelle Hansen bronzinnassimasoq ataasiarluni, Isaias Berthelsen sølvinnassimasoq ataasiarluni, Malik Svendsen guldi, Kent Petersen guldit marluk, Aviaja M. Larsen guldit marluk, sølverlu ataaseq, Julius Poulsen guldi, Inukkuluk G. Lennert marloriarluni guldinnassimasoq, Kimi Borup Reimer bronzinnassimasoq ataasiarluni, Qaaqqutsiannguaq Albe guldi, sølvillu marluk, kiisalu kingullertut Lars Lennert Abelsen guldinnassimasoq. Tassa taakkua pissarsiarisimavaat guldit 17, sølvit 12, bronzillu arfineq-pingasut. Saniatigut meeqqat pointeqarnerpaagallutik pokal angerlaappaat. 98-iminngaanneersut GM-imi angusarissaarsimasut Ida Abelsen marloriarluni guldinnassimasoq, sølvillu marluk, Inger Nielsen guldi, sølvi, bronzillu marluk, Emil Kreutzmann guldi marluk, sølvilu, Niels Nielsen guldi, bronzilu, Susie Kvist guldi, bronzilu, Arnannguaq Nielsen guldit pingasut, Ivik Nielsen sisamat guldit pissarsiarisimallugit, Aqqalu Nielsen guldit marluk, sølvilu ataaseq, Pipaluk Saarup Abelsen guldit pingasut, Jørgen Andersen guldi, bronzilu, Sikkersoq Kettler guldi ataaseq, bronzilu ataaseq, Kunuunnguaq Mørch guldit sisamat, Pavia Jeremiassen sølvi ataaseq, Siinannguaq Petersen guldi marluk, sølvilu, Kuno Jeremiassen guldi marluk, Kusiaq Isaksen, Theresia Bonsaid, Nivi Jensen, Kuiloq Dahl, Mette Jakobsenilu, taakku aamma tamarmik ataatsimik guldinnassimasut. Pissarsiaraat katillugit guldit 34, sølvit arfineq-marluk, bronzillu arfinillit. Tassalu nukappiaqqani nummer to-nngortoq Kuilik Davidsen, nummer tre-nngortoq Ammunnguaq Johansen, niviarsiaqqani etsinngortoq Nivi Jensen, nukappiaqqani nummer to-nngortoq Søren Jonathansen, angutit inuusuttuaqqani nummer etsinngortoq Hans Henrik Markussen, angutit inuusuttuni nummer tre-nngortoq Hans Peter Jeremiassen, angutini nummer to-nngortoq Kunuunnguaq Davidsen, ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnerni angutini inuusuttuni Hans Peter Jeremiassen, angutini Kunuunnguaq Davidsen, nummer etsinngortoq, tassa Hans Peter Jeremiassen to-nngortoq, aammattaaq nummer tre-nngortoq Jafet Davidsen, takisuumut paarrunnermi nukappiaqqani nummer etsinngortoq Ammunnguaq Jonathansen, nummer to-nngortoq Kuilik Johansen, niviarsiaqqani tre-nngortoq Kattaaq Jonathansen, niviarsiaqqani nummer etsinngortoq Nivi Jensen, nukappiaqqani nummer to-nngortoq Charlie Jensen, nummer tre-nngortuni Søren Jonathansen, angutit inuusuttuaqqat etsinngortoq Hans Henrik Markussen, angutit inuusuttuni nummer to-nngortoq Hans Peter Jeremiassen, angutini nummer tre-nngortoq Kunuunnguaq Davidsen, ilikkagaarluni kinngusaqattaarnermi angutini, tassa ilikkagaarluni kinngusaqattaarnermi pissartanngortuupput aamma Kunuunnguaq Davidsen, Jafet Davidsen, Imaanooq Jonathasenilu. Taava nangikkukkit naakkiarneqqortusaannermi niviarsiaqqani nummer tre-nngorpoq Nivi Jensen, angutit inuusuttuaqqat nummer to-nngortuni Hans Henrik Markussen, inuusuttut angutit nummer etsinngortoq Hans Peter Jeremiassen, angutini nummer to-nngortoq Imaanooq Nathansen, maqittarlugu paarrunnermi angutit inuusuttuaqqani Hans Henrik Markussen, nummer to-nngortoq, aana anaanaava. Toqaaneqqusaannermi angutit inuusuttuaqqani aamma malinneqquttanerpaa Hans Henrik Markussen, nummer to-nngortoq, Qallunaariaqattaarnermi nukappiaqqani nummer 2-nngortoq Luilik Davidsen, nukappiaqqani nummer 3 Aqqa Jonathansen, angutit inuusuttuaqqani nummer 3 Hans Christian Berthelsen, angutit inuusuttuni nummer 1 Hans Peter Jeremiassen, angutit nummer 1-itut inissippoq Immanuel Jonathansen, nummer 3-nngorpoq Pulunnguaq Davidsen. Aqisussaavoq massakkut GM maratonimi ingerlanneqartut arpattartut peqatigiiffia Kalaallit Nunaanni peqataasoq, tassa Aasiaat Midnatsol Marathon 2018-imi, tassa GM-i ukioq manna Aasianni tassa ingerlanneqartumi. Qeqqussavarput Niels Kuka Berthelsen, 2 timer, 57 minutsit, 37 sekundillu atorlugit pissartanngortoq. S68 U10 aammalu U12. Qaqisit ersaattaaterujussuarniarsigit, kujamissatit tigujumaarpaat. Qiimanerit tulliutakka ikallujaallutik. Attagu inuunermi tunissutaagami. Naleqaqisoq tamanut. Inuililaanni pissusitsigut allanngorartugut. Qanillisiilluta akuusarnerit naleqarami tamanut. Piumaartugut qilanaarneq pigaarput illit akuutillutit. Siunissami piukkunnaatilik immaqaluunniit piukkunnaatillit. Siunissami piukkunnaatilik tuttoqqarneqartut ukioq 2018-imi unammersuartoqartillugu angusarissaarnerpaat tuttoqqarneqarpoq immaqaluunniipput. Naluarput sorliunersoq. Piukkunnaatilik tuttoqqarneqartoq immaqaluunniit toqqarneqartut. Siunissami illoqarfitsinni minnerunngitsumillu Kalaallit Nunaat tamakkerlugu unammersuarnerni malunnaateqartumik saqqummisanereersimapput. Unammiartornermi timersortartorpalaartumik pissuseqarneq ataqqinninnerillu takutittuaannarpaat saniatigullu ikinngutaalluartuunissaq pingaartittarpaat. Tamakkua unammersuarnermi maluginiarneqartarput. Sungiusariartuarneq, angusaqarusussuseq pimoorussineq, sungiusaasunut ataqqinninneq, unammiarnerni pissuserissaarneq, timersortartorpalaarneq, piukkunnaatilik tuttoqqarneqartup immaqaluunniit toqqarneqartut pingaartippaat. Ukioq 2018-imi nuna tamakkerlugu unammersuarnermi taassumalu saniatigut kredsmesterskabertoqarnerani angusarissaarput. Guldit 13-it, sølvit 12-it, bronzillu marluk pissarsiarineqarsimallutik. Nuna tamakkerlugu angusarissaarnerpaallutik pokali ingerlaartoq angerlaappaat Sisimiunut ukioq 2018-imi piukkunnaatilik tuttoqqarneqartut tassaapput Sisimiut Taekwondo Klub meerartai. Meeqqat maani arlaat nikorfasut ilaat kaffisoriartorfitsinniittoq taekwondortartuulluni oqaluttuarmat taama oqarfigivara. Qaami maani taekwondolaariarit, akivaanga asuliinnaq atoqqusaanngilaq. Massakkullu toqqagassarput tassaavoq siulersuillammak imaluunniit siulersuisullammak. Soorlu oqaaseqarninni eqqaagiga ukiuni makkunani nammineq kajumissutsiminnik suliniuteqartut pissarsiariniarneri assut ajornakusoortorujussuusut. Taamaakkaluartoq ukua qujanartumik ukiorpaalunngortuni illoqarfitsinni pikialaartitsinernut assigiinngitsunut malunnaatilissuartut oqaatigisariaqarput. Tassami illoqarfipput Nuummut sanilliullugu uparuartorneqarniartarpoq susoqarpallaannginnerarlugu. Aap, tamanna ilumoortortaqarsinnaavoq. Kisianni sammisassat suulluunniit imminermini nammineerlutik takkunneq ajortut, takkunneq ajorput, aatsaalli nammineq inuttut qanoq iliuuseqarnikkut pinngortinneqarsinnaasarlutik. Taamaattumik isumaqarpunga Sisimiormiuusugut qujasariaqartugut iluatsitsisimasuullu inuit ukua pineqartut nersorneqartussat nunaqqatigigatsigit. Tassami pisortat allalluunniit qanoq iliuuseqarnissaat utaqqiinnarnagu nammineq sunngiffitsik atorlugu ilaasortamik timersortinnissaasa saniatigut illoqarfimmiuni tamani peqataaffigineqarsinnaasunit aaqqissuisarput ukiumut arlaleriarlutik. Uagullu allat tamatta freertugut meeqqat ullorsiorneranni byfestimilu meerartatta sammisaqartinnissaat ukiorpaalunngortuni nuannarineqartumik suleqataaffigiuarpaat. Aammalu nunatsinni timersuutini aaqqissuunneqartartut annertunerpaartaata ingerlanneqarnerani meerartagut puigornagit immikkut ukiut tamaasa aaqqissuussiffigisarpaat aanaakkunnit aataakkunniillu nuannaarutaasartumik. Ukua pineqartut tassaapput pinngortitarput periarfissanik ulikkaartoq atorlugu innuttaasut amerlanerusut timersornerulernissaanik suliniuteqarnissaminnut piumassusillit aaqqissuuttagaallu soorlu arfininngornerit tamarluinnaasa unammisitsinerit, alanngorsuaq kaajallallugu sisorartitsinerit, ullut tulleriit aqqusinermi arpatsitsinerit, aammalu aasarumiit aaqqissuuttaligassaat nutaaq suliffeqarfinnik iligiikkaarluni arpatsisalernissat peqataaffigisaraanni Nuummi misigineqartartut uninngaannerani aamma tamaani misigineqarsinnaanerat takutittarpaat. Taamaattumik ukioq manna timersoqatigiiffimmik ingerlatsilluarnerpaatut imaluunniit siulersuillammattut toqqarpagut SSP arpattartut. Timersornermi pingaaruteqarluinnartut tassaapput sungiusaasut, aamma taanna borgmesterip aallarniunermini oqaatigaa. Sungiusaasuusaagaanni pimoorusisariaqarpoq. Sungiusaasuusagaanni sungiusakkat tiguartariaqarput aammalu ineriartornermik misigillugit. Sungiusarneqartut tamarmik peqataanermik, peqataatinneqarnermik, assigiinngitsumik pineqannginnermik misigitinneqarnissaat meeqqanut inuusuttunut sungiusakkanullu tamanut pingaaruteqartorujussuuvoq peqataanernissaq anguniarlugu. Taamaattumik timersornikkut inuttullu ineriartortoqassappat naligiittut, peqatigiittut, illersoqatigiittut ilitullu misigissuseq taassuma pigilernissaa tamanut pingaaruteqarluinnarpoq. Sungiusaasup suliarisarpai sungiusannginnermi, sungiusarnerup nalaani aammalu sungiusareernerup kingorna meeqqat qanoq inersimasulluunniit qanoq alloriarsimatinneqarnissaat. Taamatut sungiusaanerup pilersittarpai sungiusaqatigiit akornanni toqqissisimaneq, peqataalernertut misigisimaneq, Aammalu tunniusimaneq angusaqarussuserlu paani iluani aamma nammineq inuttut taamatut anguniagaqarneq ilinniarneqartarpoq. Taamatut sungiusarneqassagaanni pisariaqarluinnarpoq inersimasunnik akisussaaffilinnik sungiusaasoqarnissaq. Tassami aalajaatsumik tunniusimasumillu periuseqarani meeqqamut ataqqinnillunilu meeraq kinaluunniit inuusuttorlu inulluunniit taamaalilluta ineriartulersarmat. Meeqqat sungiusarneranni angajoqqaallumi kammalaatillu misigisussaavaat kinaassiorsiortoqannginnissaa ataqqinninneq timersornerup iluani aammalu avataani. Iligiit imminut sungiuttarput tapersersoqatigiinneq pilersinneqartarpoq. Aammalu apeqqutaavallaarani kikkut holdimi ataatsimi holdeqatigiinnerlugit ajugaaqatigiissalerlugilluunniit pingaarnerpaavoq tamatta nuannaarluta anguniagaqassagutta. Sungiusarnerup allanngorarsinnaanera ineriartorneq apeqqutaatillugu isuma sungiusariarnissaq kajumernilersarpoq aammalu isumaqalerluni, najuuttariaqarluni, peqataasariaqarlunilu. Piumassusermik tunisisarpoq. Taamaalilluni kajumilersinnerup taanna inuk meeraq inersimasorluunniit ineriartorneq tunisarpaa. Taamaattut sungiusaasut amigaatigaagut maani Sisimiuni aamma nunatsinni ataatsimoortitsisinnaasut anguniagaqatigiissinnaasullu, kisianni qujanartumik aamma Sisimiuni peqaratta. Nuannaartulartarput meeqqat kajumillutik ornigukkaangata allaat sungiusarfissaq piffissaq sioqqutingaatsiarlugu takkutereertarmata piareersimajumallutik. Ukioq 2018-imi maani illoqarfitsinni sungiusaasunut sungiusaallammattut toqqaarusuppagut inuit marluk. Taakkulu meeqqanik 13-it ilorlugit ukiulinnik sungiusaasuupput isikkamik arsarnikkut. Nuannaartulartarpoq naak sapaatikkut ullaakkut qulingiluagaluarnersoq meerarpassuit qamani utaqqalereertarneri. Taamaattumik sungiusaasut nersorniarpagut ukuupput Hans Ole Christiansen aamma Jens Carlsen. Soorlu aamma oqaaseqarninni eqqaareerigama ajoraluartumik timersortartuutigut ikiliartortut ingammik inersimasuni iligiikkaarluni timersuutini pimoorutivillugu pimoorussisut imak ikitsigilernikuupput. Allaalluunniit iligiikkaarluni nunatsinni pissartanngorniunnerit isiginnaassallugilluunniit pissanganarunnaarnikuupput. Nikinganermi ima annertutigilernikuuvoq pissartanngorniunneq aallartinngitsorluunniit nalunngereertalereerparput kikkut pissartanngussanersut. Qujanartumilli illoqarfitsinni timersortartuuteqarpugut suli pimoorussillutillu pikkorilluinnartunik. Pineqartullu taakkuupput iligiikkaarluni nunatsinni illoqarfipput sinnerlugu suli pissartanngortoqartarneranik tulluusimaartitsisut. Ukualu iligiit pineqartut meeraanerminniilli tassa ukiut arfineq-pingasut qulit ataqatigiilluinnarlutik timersoqatigiiupput. Sungiusarnissaminnik peqqinnartumillu inooriaaseqarnissaminnik pingaartitsilluinnartut. Illoqarfitsinni ilutiminnik sukasaatissaminnik unammisassaqannginnertik pissutigalugu allatut ajornartumik Sisimiut nunarpullu qimallugit pikkorinnerulerumallutik namminneq katersaminnik angalasarput soorlu Islandimut qallunaallu nunaannut. Pineqartut takutippaat Sisimiuni najugaqaraluaraanniluunniit aamma nunani allani soorlu Norgemi, Finlandimi, Sverigemi, Danmarkimilu timersortartuniit pikkorinnerusoqarsinnaasoq. Tassami Svane Cupimi holdit 66 peqataaffigisaannit pitsaanerpaat sisamaattut inissipput. Aali Sisimiuniit peqataasut ilumut tulluusimaarnat pineqartut novembarimi imminerminniit angajulliit unammisaqattaarneranni pissartanngorput, naak nukarlerpaajugaluarlutik. Aammalu ima pikkoritsigipput allaat ukiut kingulliit arfineq-marluk finalertuaannarsimallutik, taakkunannga ukiut kingulliit tallimat ajorsartinneqanngivillutik timersuutiminni ajugaasarlutik nunatsinnilu pissartanngortarlutik. Qularnaanngitsumillu taakkunannga arlallit siunissami nunarput sinnerlugu unammisartuni takusalissagunarsivagut. Taamaattumik illoqarfitsinnik kusanartumik nittarsaassisartugut ukioq mannalu timersullammaat takorusukkaluarpagut nunatsinni niviarsiaqqani assammik arsallaqqinnerpaat SAK niviarsiarartai U15. Qujanarujussuaq taamatut innersuussisoqarsimanerani uagutsinnut. Aatsaannguummat oqaatigereerpaa Friiariup sungiusaasuulluni imaannaanngitsoq. Tassa ilumoorluinnaqqissaarpoq, sungiusaasut tamarmik nalunngilaat. Sungiusaasuussagaanni tiimerpassuit atorneqartarput. Ilumoorluinnaqqissaarpoq. Arsartussanik imaluunniit holdinik katersissagaanni tuniusimalluinnaqqissaartariaqartoq. Arsartullu sungiusaasunut tatiginnippata sungiusaasoq nuannaalissaaq arsartunik nuannaartinniarsaralugit. Ukiut kingulliit ukiorpaaluit taamatut ingerlanikuuvugut ukununnga niviarsiaqqanut. Piffissarujussuaq atornikuuarput nuliaralu. Aamma allanik ilaqarnikuuvugut, qutsavigissavakka aamma Dorthea, Uialu, Frederik. Taamatut avammut angalaniarnitsinni aaqqissuussaq annertoorujussuaq Dorthea aaqqissuunnikuuaa. Taamaammat Dorthea qujanarujussuaq taamanikkut imaallaammi Islandimiut Sisimiormiut sapernagit unammigamikkit Norgemiullu sapernagit. Nuannaarutigaara taamani Islandimiut unammilerlugit pissangagaluaratta isumaqarluta ajorsassasugut nalunnginnatsigu håndboldertartorsuusut. Holdit marluk tassuuginnaq ajorsartippagut soorlu pappiaqqat. Pissanganermut oqaasissakka tammalaarput. Kisianni qujanarujussuaq taamatut innersuussigassi. Nuanneqaaq aamma angajoqqaajulluni. Angajoqqaat amerlasoorpassuit suleqataasarput taakkununnga ukununnga niviarsiaqqanut. Neriuppunga aamma aatsaannguummat sungiusaasuullammaat taaneqartut angajoqqaarpassuit aamma suleqataajumaarput. Taakkuinnaanngitsunut ilumut Sisimiuni timersortartut ikiliartoramik. Soorlu unnummut Maliup eqqaallatsiagaa ujaminnattagut ikiliartortut. Aamma soorunami uagut tassani maluginikuuarput. Qujanarujussuarpunga Malik ukulu Riaallu Ivilu. Qujanarujussuaq ilissilu, neriuppunga ukioq 2019 aamma timersortartunut ukiuilluarumaartoq. Qujanarlu.